Asırlar devamında qırımtatarlar bir çoq belâlardan keçkendir. Amma buna baqmadan, ana Vatanımızğa qaytıp, örf-adetlerimizni, bayramlarımıznı qayd etmektemiz. Bu kün ise Aqmescit sakinleri Salgır nehriniñ kenarında toplanıp, Qıdırlez bayramını qayd etmekteler. Keliñiz bu bayramda olarnen beraber olayıq. Qıdırlez bayramıñız hayırlı olsun! İnsannıñ tebessümi nasıl etraftakilerge sıcaq duyğular qaldırsa, baarniñ kelüvi de insannıñ içinde olğan bütün dertlerini, qayğılarını unutmağa yardım ete. Baarniñ temiz avası, küneşniñ nurları, ilk çeçeklerniñ qoqusı insanlarğa baar kelgenini haberdar eteler. Baarni tantanalı sürette qarşılamaq içün qırımtatarlar mayıs ayınıñ ilk künlerinde Qıdırlez bayramını qayd eteler. Bugün acayip kündir, Hıdırlez bayramı. Bütün milletime Hıdırlez bayramı hayırlı olsun! Böyle bayramlar bizlerni bet birleştire, dostlarımız çoq ola, er kim bizge sarılmağa ister. Onıñ içün böyle bayramlar çoqça olsun. Bayramıñız hayırlı olsun! Qıdırlez adını eşitsek, bizim canımızda baar, körüşüv, oyun ve küreş sözleri peyda ola. Bayram tabiatta, çoqraq yaqınlarında şeñ ve külkünen ötkerile. Bayramda dost qorantaları alanlıqta yeşil otlar üstünde çeşit türlü milliy yemeklernen bezetilgen sofra örtüleriniñ kenarında toplanıp, suhbette bulundılar. Böyle kelgen soñ adam açıla. Ne içün açıla? Çünki yanımızda eñ yaqın soy-sopumız, tanışımız, bilişimiz olğan soñ, bu quvançqa daa bir ziyade quvanç qoşula. Ekinci bir tarafı, qartı da, yaşı da bugün bir meydandalar. Mına bu qartlarğa baqıp, yaşlar da terbiye körgen ister edim. Ve eñ soñkisi, kim olğanımıznı unutmasaq da, Alla mına bu belâdan bizni qurtarğanını ister edim, cümlemizge. Baar kelgen soñ mına quvanamız, çıqıp balalarnen, qorandamıznen adamlarnıñ içinde oturıp, raatlanıp, yahşı bir meraqlı kün, böyle bayram künü, er kesge Alla hayırlı olsun. Meraqlı şu ki, tedbirge yaşlarnen beraber daha çoq qartlarımız teşrif buyurdılar. Bu fırsatnen faydalanıp, olardan evel-ezelden Qıdırlez bayramı nasıl keçkenini meraq ettik. Yani evel-ezelden bu bayramlar nasıl qayd ete ediñiz? Evel-ezelden bu bayramlar, balam, biz endi o maalde yaş edik, nu, bayram, Qıdırlez bayramı bola edi. Mezarlıqlarğa da çıqa ediler, böyle yaylalarda şeñlene ediler, ölülerni de hatırlay ediler. Bu bayramlar evelden de olıp keldi. Men küçkene bala olduğım vaqıtte bizim özende Aysereste abile balaçıqları küreştire ediler. Mana bu ne ayttığı kibi, başta barıp mezarlıqnıñ neter ediler, temizler ediler, yasın oqur ediler qartlara. Evel-ezelde olğanı kibi, bayramda mahsus balaçıqlar içün küreş meydanı azırlandı. Bu küreş meydançıq balalar içün kerçekten bir bayram, şeñlik avasını yarattı. Biz mına bu Hıdırlez bayramına. dostlarnen keldik ve mına bu kontsertte iştirak ettik. Ve biz tikaran şeñlenek dep, mına bu küreşke keldik, ögrenmege, eglenmege tikarançıq. Ve biz balalarnen isteyik anda balaban küreşçi olmaq. Qıdırlez bayramınıñ eñ güzel tarafı şu ki, balalar öz qartana-qarabalarnen bir arada toplanıp, olardan ana tilini ve adetlerini ögrenmege imkânları ola. Mına balalarnı, torunlarnı alıp keldim men bugün mında Qıdırlez beyramğa. Körsinler, ögrensinler, eski adetlerimizni ögrensinler. Er kesge sağ-selâmet tileyim. Mına balalarnı spetsialno urbalar tiktirip alıp keldik. Qıdırlez bayramına er yıl kelemen men, torunlarım oynay Cemile ansamblinde. Onıñ içün kelip olarnı man quvanmağa keldik. Mına qoñşum keldi, balalarımız keldi, kelinim keldi, epsimiz keldik. Siz de buyurıñız. Biz de mına keldik, men birinci yıl bu yıl kelgenim. Qonşum er yıl kele edi, bek yahşı oldı, bek yahşı oldı dey edi. Ana bu yıl endi savlığım bir coruq, keldim men de. Kelem, coşam. Analarımız, babalarımız şu aqılımızğa balam. Bu Qırım avaları, Qırım türküleri yañray bu Qırım köklerine. Baba-dedemizniñ ruhları diñleydir dep coşam, ağlap toyam, soñ baqam. Balaçıqlarımız milliy urbalarğa quşanıp, bülbül kibi ana tilinde şiirler oqudılar. Of, of, dilime han usulda kiyer, ayahi yarpaq, başını qarpaq, çapi, çapi içige, asılsın çeçige, ayahi taçine büyük ana üşer. Bugün bayram yañı yıl, keliñ dostlar oynayıq, dülber narat etrafında horan kibi başlayıq. Biz ülen bir balalarmız, em oynarmız, em yırlarmız, Seleksiz bayram keçmez, oyun bir Korku iç bitmez. Naratın ucusında beş köşeli yıldız bar. İçindekisi lampoçkası gece olsa parıldaz. Kelse Harhız baba, oynacamız beraber. Bahşışlar berecek, eşittik öyle haber. Bayramğa tek Aqmescit sakinleri degil de, başqa qasabalardan kelgen vatandaşlarımız teşrif buyurdılar. Bayramlarımız er yerde güzel. Mına tünevin bizde Svetoçnıy köyünde bayram edi. Bugün mında keldik, mına mında bayram yapamız. Pek yahşı, Allağa şükür. Er kes halq cıyılıştı, Allağa şükür. Men gece-kündüz yuqlamadım, azırlendim, bir dene qoy qavurıp keldim ana. Aşamağa, oturmağa, içmege, ana. Çoq sağ oluñ. Bayramnı desteklegen ve teşkil etken Cumhuriyet Milletler Komiteti, Qırımtatar medeniy fondu ve regional mecliske teşekkürlerimizni bildirip, böyle bayramlarda daima beraber olmamıznı isteymiz. Bugün qırımtatar milleti bu meydada toplanıp Qıdırlez bayramını qayd etmekte. Bu kibi tedbirler bütün milletimizge çoq faydalıdır. Çünki mına bu sanede bizim küçük balalarımız oyunlarnı oynaylar, bizim qırımtatar yırlarını yırlaylar. Keliñiz on sekizinci mayısta kene de meydanda toplanıp, Bizim milletimizniñ küçlügini köstereyik. Susana Mustafayeva, Dlâver Dvaciyev, Zaman.